Нылпи кырӟанъя вожвылъяськон ортчытыны малпан кылдӥз «Зарни перепеч» ӵошатскон быдэс зал калык люкам бере. Но та вие концерт коньдон поттэнын чик но герӟаськемын ӧвӧл. Уж бергатӥсьёс сое удмурт эстрадае инвестициосын ӵошато. Туэ со абсолютно социальный уж милям, потому что ми азьланяз малпаськом на ке, дак то, что та туж бадӟым, туж популярный уж пӧрмоз шуыса, кудзэ луоз «Аксионын» но ортчытыны. Возможно, соку можно луоз уксё поттыны, но со уксёен ик, опять же, выль фонограммаос гожтыны луоз пиналъёслы, или ещё кыӵе ке но выль ужрадъёс ортчытыны, мае Удмуртиын ик клипъёс поттыны. Нылпи эстрадалы ичи саклык висъямез умой тодо «Чингыли» ансамбльысь ӧнерчиос. Та коллектив 20 ар ӵоже сцена вылын. Шугъяськонъёс нош котьку но огкадь луо. Не только я, многие хореографы ищут удмуртские мелодии красивые, чтобы было интересно зрителям слушать не только удмуртам, но и русским, татарам, ну, любым народностям. Вуоно кизилиосты, артистъёсты будэтыны, дышетыны трос ужано, трос саклык но коньдон висъяно. Сое умой тодо но валало асьсэос артистъёс. Пиналъёслы юрттон вылысь ик соос асьсэос но покчиосын сцена вылэ потазы. Удмурт лулчеберет, удмурт эстрада понна висисьёслэн куд-ог валантэмъёссы кылдо. Учкыны дась кадь ваньзы, нош юрттэт кулэ ке, нокинэ уд шедьты. Туж паймисько пиналъёсты учкыны ӧжыт адями лыктэ шуыса, ӧжыт адямилы со интересно шуыса. Ведь со асьмелэн будӥсь, кызьы шуом, артистъёсмы, интеллигенциямы, культура ӝутӥсьёсмы, соосты али ик поддержать кароно. Залын буш интыос вал ик ке но, концерт чакламезлэсь но шулдыргес ортчиз кадь. Котькуд пинал пусъемын вал грамотаосын но тау каронъёсын. Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскись Евгений Баранов валтӥсь кузьым утӥз. Пияшез, оскем потэ, бадӟым сценаос вылысь трос пол адӟом на. Нылпи коллективъёс но узырмизы. Пичи «Зарни перепеч» концертлы нимысьтыз фонограммаос дасямын вал. Александр Бекузин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.